Sibingelele bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much. Thank you so much. This is our new show. You are welcome. You're welcome. If it is your first time here, make sure that you subscribe so that awungeke ulahlekelwe nangamanye alandelayo. This is the show, ngilokhu ngishilo ngithi iyona show ke le ekuzokulokhu ikuthuma embhalweni, uhambe uyobuka izibhalo, because la sikhuluma about izihloko ezithinta ibandla, izihloko ezithinta umzimba kaJesu, overall nje in the Christian community. So you are more than welcome. Thank you so much bazalwane kakhulu egameni lika Jesu Kristu. Ngibona indlela eniyamukele ngayo le show, ijabulise kakhulu, so thank you so much, sabonga kakhulu. If ayizange nize niyamukele ngendlela eniyamukele ngakhona, ngaba izange iziqhubeke. Iqhubeka just because indlela nikhombise ukuyithakasela nokuyijabulela kakhulu, so siyabonga kakhulu ngokuthi nikhombise ukuyithanda. Kusazoba kuningi ke okusazovela, nokuyithanda kwenu ngikholwa ukuthi kusazokhula kakhulu. Siyabonga kakhulu bazalwane, kakhulu kakhulu kakhulu. Nizokhumbula ke la kwi episode edlulile besinaye ubaba umpostoli, kanjalo naye ubaba uKhoza, sikhuluma about iPhasika. It was very quite interesting. What a beautiful session we had. Thank you so much bandla lenkosi, thank you so much and for your contribution nje to make this ukubuka kwakho nje kuyi contribution kakhulu ukwenza lolu hlelo lolu ukuthi luqhubeke kakhulu. Igama lami ke nguSithiwa kaDlamini. In no time I'll introduce my guest enginawo la namhlanje. Heavenly Father, we thank you in the name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele ngomusa wakho namandla, kazimulo yakho. uNkulunkulu wethu oyingcwele, yengamele umhlaba wonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza Nkosi, uzibonakalisa kwakho naseyinkulumeni zonke siba nazo lapha. uNkulunkulu wethu oyingcwele, siyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ezwini lakho abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Baba wethu oyingcwele, we are here today, uNkulunkulu wethu oyingcwele, to advance this message, to advance the knowledge of your scriptures. In the name of Jesus Christ, Lord God, we pray. Amen. Angithathe leli thuba ngibingelele, ngiqale ngobaba uKhoza. Baba uKhoza, ni right mfundisi wami? Hayi, siyaphila mfowethu, singezwa kuwe. Si right kakhulu, saba ne session emnandi kakhulu sikhuluma ngephasika ukuthi anilibeki nina ephasikeni. Hayi, no no no. Siyabonga kakhulu mfundisi wami. Wathi baye enkonzweni. Wathi nje baye enkonzweni. Manje inkinga iziphi lezo enkonzo? Inkonzo zephasika, kusho nje ephasikeni. Okay, hayi, kuzozwakala mase sixoxa. Baba umpostoli, sikwamukele egameni lika Jesu. Sibalikhula, ngibingelele kuwena nabalaleli, ngibingelele kubaba uKhoza egameni lika Jesu. Bonge leli thuba lokuthi size, more special okubalekile la ukuveza uKristu more than anything. Ukuveza uKristu and as also siveza sisenza ukuthi sibuyele emqondweni munye. It's not about our denomination. It's not about our knowledge. But it's all about uveza uKristu. Bese sonke ibandla likaKristu libuyele emqondweni munye. Understanding the scriptures. Yeah. Yo, of course bathina ebandleni ma bekubona, bathi bathini? Bathi wasimela kahle. Ya, nabantu nje abanye ngenxa yokuthi angithi sinokushiya amanamba la. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe naye umfowethu banokumthinta. Nami bakhona abanye banokungithinta babuze lokho abakubuzayo. And ke ngasho nje ngithi sesibe nomphumela omuhle. Because khona oyi-one umfowethu ungwasendumo ngokuzalwa kwezinye indawo zangapha e-KZN. Uye wangithinta nje izolo, kade khonza nabanye abazalwane bangapha eTafurkop. Ngokuthi ngikudeke nakhona ngamxhumanisa nabo, and then ke ebusuku njengoba ngisho ukuthi bengifika nje ebusuku, ngithole i-message yakhe ukuthi I know ngiyile ngakhonza, right, sengizobabona next week. Engisho ukuthi hayi, kubonakala kuba nomphumela omuhle. Siyabonga kakhulu. Siyamdumisa uJesu kakhulu bazalwane endaweni zonke egameni lika Jesu. Ngithemba ukuthi babumpostoli bakuthintile nawe, ngoba ngiyazi vele bajwayele ukuthinta kulezi zihloko ukuthi nje sijwayele ukuba nazo. Kodwa specifically for this show, I believe ukuthi abazalwane, they also did reach out. No, definitely. Yeah, there are a lot also pastors. Yeah, we had communication with pastors and also nabanye bebefuna ukwazi more especially about isihloko sePassover. What ukuchazeleka more, because they felt ukuthi on that time isikhathi bese sincane, bese kune rush and there was sibamba a lot of siyeka, eh. also confusion there and there, so we needed to explain more, especially to those who showed interest coming back to us, calling us, yeah. Hayi no, siyabonga. Bazwakala kahle, ngibona ngathi kude kakhulu, izwakala i-right. Lesuke manje ibhanoyi straight. Mhlawumbe ake ngivule ngawe, babukhoza. Okay. Konje siphelele phi kule episode edlule ngokwephasika? Sagcina sishawa isikhathi. Ngifuna ukukhumbula la sigcine sishiya khona. Konje sigcine sishiya ngokwesidlo. Ngokwesidlo. Sigcine sishiya ngokwesidlo. Mhlawumbe nje uma ikhona indlela, mhlawumbe kunikeza ithuba, mhlawumbe you can recap kancane uma ukuthi uya recapa and then sikwazi ukuthi siyenze i build up yethu kulona iphasika. Mhlawumbe nakulo obengakayiboni leya phasika, babukhoza akakholele ekutheni ukuthi kumele siye ephasikeni. Ubambatha ukholele ekutheni kumele siye ephasikeni as abazalwane. Mhlawumbe nginikeze leli thuba nje, babukhoza. Yeah. Ngibonge kakhulu mfowethu, nakuye umthiya. Ya, masikhuluma kule nkulumo yethu edlulile nokuba isikhathi sabo sinenye ingxoxo sagcina ngayo le, kwasho ukuthi isikhathi sesiyaphela. Engakuphalula ubalula nje okokuthi uma sibuka iphasika noma sibuka isidlo senkosi, sibuka izinto ezimbili ezahlukene. Masibuka iphasika, sibuka inkonzo eyayimiswe nguNkulunkulu, eyimisela uIsrayeli ezokuphuma eGibhithe. And then ke uma ngabe ke siyibuka leyo nkonzo leyo, siyibuka ke uIsrayeli eyenza until kuze kube uKristu naye uyafika uyayenza. Alright ke, uma ke yenziwa kanjalo, sibona yenziwa ngokwezivumelwano esidala. Yabona ke, kunento ekaningi enokuhamba ishayisane makukhulunywa ngezivumelwano esidala. Uyabona, mawukhuluma ngencwadi yamaHebheru 1 verse number 1, uthi umbhali laphana ke uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho. And then ke umbuzo uthi ikuphi lapha kuthiwa kokhokho khona? Isikhathi sokhokho, isikhathi lesi esisibuka kusuka ensimini eEden kuya entabeni eSinayi. And then ke makusuka entabeni eSinayi kuye esiphambanweni, sibuka lapho sekuwumthetho kaNkulunkulu owanikezwa ngoMose. Makusuka esiphambanweni kuya phambili, kufaka lesi sikhathi esikuso namhlanje, isikhathi somthetho kaKristu. Ngakho ke esikhathini somthetho kaKristu akukho la sibuka khona abazalwane bethi bagubha iphasika. Kodwa into esiyibukayo, sibuka abazalwane behlanganyela esidlweni senkosi. Buka la, mawubheka incwadi kaMateyu 26 verse number 26, uJesu lapho uhlangene nabafundi bakhe bazokudla ini? Iphasika. Right ke, mabezokudla iphasika lapho, uyafika lapho uJesu uthatha isinkwa esingenamvubelo, uthatha isithelo somvini, uthi isinkwa lesi esingenamvubelo siyini? Siwumzimba wakhe. And then ke uthatha isithelo somvini, uthi siyini isithelo somvini? Siyigazi lakhe. And then ke kusuka lapho ke kuya phambili, abazalwane sibafunda behlanganyela kule nkonzo ebizwa kuthiwa inkonzo yesidlo senkosi. And then ke kuleso sikhathi uPaul wayengekho la kuMateyu 26. Kodwa mawubheka incwadi kaFirst Corinthians 11 verse number 23, uthi uPauli, "Ngokuba mina ngakwamukela eNkosini lokhu enganinika khona, ukuthi inkosi uJesu ngalobu busuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa, wabonga, wasihlephula, wathi, 'Lokhu kungumzimba wami.'" And then ke ngampela inkosi uJesu mayiqeda ukuhlangana nabafundi bayo lapho Matthew 26, mawubheka uverse number 30 wakhona, kuthiwa baphuma bahlabelela igama elisha lokubonga, baya entabeni, bambamba, kwaba kuyofika ekuthenini ke uyabethela. Okay. Siyabonga kakhulu, Babukhoza. What a beautiful foundation. Mhlawumbe ngithathe lithuba ngoba sisayindlala nje, nginikeze ubaba umpostoli naye kulokhu mhlambe ukusho nje something. Okay. Asibonge, Sibalikhulu. One of the most important thing, more especially about the Passover, we look at back also in the book of Exodus. Ukuthi foreigners were not there na makudliwa iPassover? Mhlambe ilo mbuzo engawubuza ubabukhoza oqala. Because according to my scripture, to the scripture, not mine, to the scripture, foreigners were there. Also in the yes, we agree in terms of what the Passover was meant for Israel, for the redemption, bekhishwa bezophuma elokhunjeni eGibhithe. And one of the most important thing, umuzi nomuzi kwakufanele kube newundlu. Iwundlu lalingekho yi-one. And then now kwakufuneka kube nesinkwa esingenavubela, unleavened bread. So it was more Passover, it was more about the lamb that was going to be sacrificed. So it was not only one lamb at that time. It was umuzi nomuzi according to the Bible. But now, to prove the scriptures, good, foreigners were there. Exodus chapter 12, verse 19: "Yeast must not be found in your houses for 7 days. If anyone eats something leavened, that person, whether a foreigner resident," a foreigner, in other version it says foreigners. Yabo? "Foreigner residents or native of the land," abantu bendawo. "Native of the land or must be cut off from the community of Israel," because uNkulunkulu lapho wayebeka umthetho othile ukuthi there must be no leavened, there must be no isinkwa esinevubelo. But foreigners were there, kodwa adopting whatever umthetho kaNkulunkulu awubeke kuIsrael. So that's point number 1. That one we go there. Foreigners were there according to the scripture, meaning foreigners participated in the Old also Testament in terms of the Passover. It's a scripture, and we cannot change that. Then now, when come now to the new, because ngithe mina i Passover, it's all about the lamb, because igazi is symbol, the most significant thing, it was the blood that was going to be smear emnyango, on the doorpost. So yiyo into eyayibalekile ukuthi ke ngaleso sikhathi lesi igazi, when I pass over. So the word "pass over," it simply means to somebody is passing over, ingilosi leyo yokufa, of which in the New Testament, ngaso sikhathi leso in the New Testament now, uJesu more especially, Pastor Valimele also, let me reframe from this one. He also, another thing, ukukhululeka kwabantu from bondage. That's a significant of a Passover as well. So now uma sikhuluma in the New Testament now, in the New Testament now, I quoted last week uJohn chapter 1 verse 29. Ubona lithi izwi kaNkulunkulu, "Nanti iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe," yabo. So now in terms of leya nkonzo yabo bonke laba bantu laba babe ababe letha ama sacrifice for ilokhunja, for i Passover celebration. Lo mthetho loyo, lo leyo nto leyo iyafreezeka. That is why you don't find in the book of Luke chapter 22 i-recording ukuthi kwahlatshwa imbuzi at that time, because that's why I said last week, let's read. Into ebalulekile is not to misquote but to read what the scripture initially says so that we can define correctly what is the Passover, why it's meant for celebration, the Passover. Of course, yeah, manje iBhayibheli lakho lipha likheduzane. Oh. Ungakhathazeki. Ungazuthuka wena. Yes. Mhlambe ke, babukhoza, nakhona wavele sivele sisiqalile. Mhlambe ezinye zezizathu ezinenza ningayi ephasikeni. Mhlambe ngiyazi ukuthi ezinye zazo waziveze, mhlambe nje just a continuation yayo le ngxoxo. Yes. Mhlambe ngiqale la, mfowethu. Kuyinkulumo umfowethu uMbatha aqeda kuyibeka. And then ubeka indaba yokuthi nokuba bengikade ngilahleka ukuthi uyifaka ngakuphi yokuthi abe abantu bezizwe babe khona la. Ngoba nama nguphiki ukuthi iBhayibheli lisho njalo. Kodwa ngimi ekuthenini namhlanje asiligubhi iPhasika. Yabo. Okay ke. Uma sikhuluma ngesidlo senkosi, sikhuluma ngesidlo senkosi. Isidlo senkosi nePhasika izinto ezimbili ezahlukene. And then isidlo senkosi isinkwa esingenamvubelo. Kube isithelo somvini. IPhasika kwakungasisona, kwaku isinkwa esingenamvubelo ngoka Exodus 12. Kube imfino ebabayo, kube inyama eyosiwe. Isithelo somvini asisizwa kukhulunywa ngaso ku Exodus 12. Why singasizwa? Yingoba vele izinto ezayibaliwe ilezi. Njengoba kwakuyilezi ezayizibaliwe, kuthiwa ke anokhipha okunemvubelo. Kusho ukuthi babedla ini? Isinkwa esingenamvubelo. Bedla ini? Inyama eyosiwe. Bedla ini? Bedla imfino ebabayo. And then ke bese ke beyikhamela, makuthi babeyikhamela ama grapes ukuthi behlise lokhu ebebekade bekudla. Kodwa ngoka Exodus 12 akukho. And then ke uJesu ke kuMateyu 26 uthatha isinkwa esingenamvubelo, uthi siwumzimba wakhe, uthatha isithelo somvini, uthi siyigazi lakhe. And then ke lapha kuJohn 1, mangabe uJohane ethi, "Bheka nanti iwundlu elisusa izono zabantu." All right, uJohane uyayisho leyo nkulumo leyo, and then ke ma eyisho leyo nkulumo leyo, leyo nkulumo leyo ayihlangene nesidlo senkosi, ayihlangene nephasika. Kodwa uyisho ebheka uJesu uqobo lwakhe ukuthi uyiwundlu elisusa izono zabantu. Isidlo sasingasusa izono, number 1. Isidlo kwangesokuthi nje bazokhulula abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe, baphume baye ezweni lesithembiso abathengiswe lona, not ukuthi isidlo sasithi maqondana nezono. And then ke uJesu uthi, "Lokhu kuyi umzimba wami, lokhu kuyigazi lami elithululwe ngenxa yabaningi." Ngakho ke ima sikhuluma ngesidlo senkosi, kunezinto ezingekho and then ephasikeni, ezazikhona ephasikeni ezingekho ezidlweni senkosi. Yini engekho? Inyama eyosiwe, imfino ebabayo ayikho, yabo. Awukwazi ke bese uthi ugubha iphasika kodwa lezo zinto lezo zingekho. Number 2, asivume ukuthi yonke into eshiwo iBhayibheli iyiqiniso futhi iyalingana ngokufana kuNkulunkulu. Ake ngenze isibonelo: noma ngabe kuthiwa babengalihlaba iwundlu kodwa isinkwa esingenamvubelo singabibikho, imfino ebabayo ingabibikho, inyama eyosiwe ingabibikho, kodwa balihlabe balipheke, yayizobe i-wrong leyo nto leyo kaNkulunkulu, because uNkulunkulu uthe mabeyihlabile iwundlu bengalipheki, balose. Number 2, kumele kube khona imfino ebabayo. Number 3, kumele kube khona inyama eyosiwe. And then ke akwazi kube ngazithi iwundlu ilona elalikhipha iphasika. Akusilona lodwa elalikhipha iphasika. Nemfino ebabayo yayikhipha iphasika, nesinkwa esingenamvubelo sasikhipha iphasika. And then ke, yeah. Mhlawumbe khona ufuna ukuphe. Then Yes. there's a contradiction what he's saying. Yeah. One, Into eyodwa, it's different understanding also of the scripture. Maybe for the sake of ukuthi i-confusion number 1 ile yokuthi ama foreigners ayengene kanjani. Into ngithanda le statement sokugcina sokuthi into ebhalwe eBhayibhelini njengoba injalo. We don't despite ama foreigners were there participating on the Passover, same equal what was given to Israelites, because ukhumbula ukuthi statement sithi one, thina asingeni vele, angithi last week, last time? Yes. So Namanje now sisho njalo. Yeah, so now into eyi-one, mina I'm coming with a scripture that says we don't disqualify foreigners that were there and pretend as if we're not there. Then now let's erase what is written in the Bible, sifake umqondo wethu. Two, in the New Testament, one, akekho umuntu othe mhlambe ukhoza iphasi, I mean, isidlo senkosi sisusa izono zabantu. Oqala, you are giving half half to him to explain certain things. One, I explain uJohn ubona uJ uJohn chapter 1 verse 29 uthi nanti iwundlu likaNkuluNkulu elisusa izono zezo. And now funeka establish into eyodwa la. uJesu, when he was crucified, was it during Passover or after Passover? So iyo leyo understanding leyo. Because the crucifixion kaJesu, it was during Passover, you see? So now it was not after the Passover, it was during the Passover. Ukudliwa kwesidlo, uJesu, when he speaks about preparation for the Passover, it was during Passover kudliwa isidlo. Do you understand? So lezi izinto lezi zokuhlaba inyama nemfino nayo yonke into azikho in the Passover. When we read in the New Testament, they are not there. Imfino ayikho, namakhekhe lawa abalile last week, ukhosi yabo ukuthi bathatha amakhekhe, bagijima namakhekhe. Those things are not existing. So now uJesu la, uma ufunda into eyi-1 la ku-Luke chapter 22 verse 1, it says the festival of unleavened bread, which is called a pass the called Passover, was drawing near, ne? Okay, verse 2, let's see. The chief priests and the scribes were looking for the way to put him to death because they were afraid of people, ne? Okay, bese atu verse 3, then Satan entered Judas, called Iscariot, who was numbered amongst the 12. He went away, discussed with the chief priest and the temple police how he could hand him over. Yabo lento leyenzeke during the pre- the, that, that time of approach i-Passover, ngithi. And then now sibuka ukuthi izinto eziningi. Okay, fine. Bese athi uverse 6 wakhona, so he accepted the offer and started looking for a good opportunity to betray him to them when the crowd was present. The day of unleavened bread came when the Passover lamb has to be sacrificed. You see, let's read again here. The day of unleavened bread came, the day of the unleavened bread, which is called also a Passover, came when the Passover lamb had to be sacrificed. Okay? Either that is why my argument ukuthi let's show in the Bible, because now umsebenzi wezilwane waphumula ngaleso sikhathi leso. So the understanding of uJohn, uJesu, number 1, masofuna ukuthi sibuze one of ezinye izinto esicelebrateayo for iPassover, umsebenzi owenziwa uJesu esiphambanweni, umsebenzi owenziwa uJesu. Wawufeza nokuthi azothethelela, azofela abantu ezonweni. When that thing happened? During Passover. Okay, babukhoza, angikunikeze nawe. Yes. Yeah. Incwadi ka Second Timothy chapter 2 verse number 15, uPaul uthi lapha kuTimothy, "Khuthalela ukuba uziveze wethembekile kuNkulunkulu, uyisisebenzi esihle esingenamahloni, esiqondisa kahle izwi leqiniso." Kubalulekile ukuqondisa kahle izwi, ulabe ngendlela yakhona. Yabona, masikhuluma ngabantu bezizwe labo kukhulunywa ngabo kuExodus 12, bese sikhuluma ngathi namhlanje, sikhuluma ngezinto ezimbili ezingafani. Buka la, mawufunda incwadi yabase Efesu 2 verse number 11, mhlawumbe uthi ngiyifunde. Incwadi yabase Efesu 2 verse number 11, uPaul lapho ubhalela abazalwane base Efesu, Efesu 2 verse number 11. Uthini la ku verse number 11? Uthi, "Ngakho khumbulani ukuthi nina enanikade ningabezizwe ngokwenyama, ababizwa ngokuthi abangasoki yilabo ababizwa ngokuthi abokusoka okwenziwa ngezandla enyameni, ukuthi ngaleso sikhathi naningenaye uKristu, naningaphandle kombuso kaIsrayeli, naningabafokazi ezivumelwaneni zesithembiso, ningenathemba, ningenaNkulunkulu ezweni. Kepha manje kuKristu Jesu nina nanikade nikude senenziwe abaseduze ngegazi likaKristu." Uyabona ke, abantu bezizwe, okufaka thina namhlanje, sangena embusweni kaNkuluNkulu ngegazi likaKristu. Ngithe iBhayibheli lihlukene igaba ezintathu, noma kunezikhathi ezintathu esizibona eBhayibhelini. Number 1, kunesikhathi esibizwa kuthiwa isikhathi sokhokho, kube khona isikhathi esibizwa ngokuthiwa isikhathi somthetho kaMose. Yabona, incwadi kaLuka, incwadi kaMateyu, incwadi kaMark, incwadi kaJohn, zonke lezo ncwadi lezo ziwela emthethweni kaMose. Yabo, lezo ntathu nje, lezo ncwadi lezo zamavangeli ziwela emthethweni kaMose. uKristu ma ela ekuphileni, waphi wafika abantu begcina umthetho kaMose, naye wawugcina umthetho kaMose. Buka la, uma ufunda incwadi kaMateyu 8 verse number 4, uJesu uphilisa umuntu obekade nochoko. Mayeqeda ukuphilisa lo muntu lo, uthi akahambe ayonikela kumpristi njengosiyalezo sikaMose. Leyo nto ivelaphi, leyo nto lesho uJesu na? Mawufunda incwadi kaLeviticus chapter 13, uzothola lapho kukhulunywa ngokuthi uma kuphiliswe umuntu onochoko, akohamba ayonikela kumpristi, yabo. And then ke mawufunda incwadi yabaseGalatia 4 verse number 4, ithi sekufikile ukuphelela kwezikhathi, uNkulunkulu wathumela indodana yakhe ezelwe phansi komthetho ukuba ihlenge abaphansi komthetho. Lezi incwadi, lencwadi kaLuka umfowethu ayifundayo, ifalla under umthetho. Umthetho sewudlulile vele. Abantu ababephila emthethweni babeligcina iphasika, kodwa sekuse uJesu esefile wavuka, laqala ibandla. Akukho la sibuka khona ibandla ligcina iphasika, futhi akukho la isibona khona isidlo senkosi sibizwa ngokuthiwa yiphasika. Akukho lapho. So masuke senze lo lama i Holy Communion lethu siyenza enkonzweni, ayihlobene nephasika le? Ayihlobene nephasika. Okay. Okay, no. Yes, Asibuye la, bhuti. You see, into eyodwa mhlambe ngibuya ngisale entweni eziningi because sifaka izinto ezingahlangani la and we bring lot of confusion, because le scripture sifundile siya ku-Efesu, I think uzicontradicta yena, because maye kube lalela sifunde futhi, because it does not talk differently about, you see, it does not talk differently ukuthi they are different foreigners. Foreigners are foreigners, you see. Abezizwe, abezizwe, akusho ukuthi abezizwe bakuphi, abezizwe baya kanjani. Foreigners are foreigners, and when the Bible talks about these foreigners, I'm included, nayo included kule scripture lesi asifundayo from naningabezizwe, yabo. Nangeniswa. Nangeniswa. So NgoKristu. It's the same thing le ngiyiquote last week. It's the same thing quote le ngiyiquote last week, ukuthi thina singena ngoKristu. Yabo, so now asingeni manje la kuba ngathi singene ephasikeni ngoKristu. Cha, angikhulumi mina ukuthi singenele ephasikeni. Ephasikeni asingenanga sidala ephasikeni. Imakancane, imakancane, because imakancane khona. So that's why I'm saying ukuthi uma ureada this scripture, uthi singenile, ukhuluma ngakuphi ukungena? Mhlambe sik understand lapho Okay, ake ukuthi phendule. which ukungena, Ukungena. because it's very, very important ukuthi when we say we balance it, it's singalokhu nje. And the two, these are the gospels. You see, i problem yethu, a New Testament and the Old Testament, it's a total different thing. In New Testament there are four dimension. When the canon was collected, icanon, imbhalo yonke le, it was collected, they were divided into four. In Old Testament, number 1, the law. Number 2, they were also historical books. They are not law. Historical books, they are not law. Hayi, mlokhu No, oh. Listen, listen to Sizokunika you see, manje, problem iyo into ukuthi the historical books were not law. Poetic books, when you quote about Psalms, they are not law. And when also bese kuza the prophetic, they are not law. Then we divide, we don't understand what we are saying when we say it, and then in the New Testament there are gospels. It start, number firstly, it start with the book of Luke, Mark, John and Matthew. Those are gospel. Bese kuza the epistles, angithi? Bese kuza the Revelation as well. Bese kuza the Acts, the book of Acts, angithi? So now yonke leyo nto, noma ngazibelelanga kwi chronological order lezi ezulokhu nje, yabo, but we that's a canon, how it was divided when the things ezikhona. So uma thina sifunda yilento lena efailisa ibandla, to be quite honest, and ithola ukuthi ke siyaphambana esikhathini esiningi because we don't even start to understand the collection of books, how they were collected, how they were arranged, how they were called the Old and the New Testament. Mhlawumbe wawuyiphendule kule le le uthi thini sasingaphandle, yes. Okay, bengithi ngifuna ukuthi siyifunde, siyizwe ukuthi ithini lenkulumo. Ithi No, lenkulumo into eyodwa engishoyo mina ukuthi uyingenisa kuyiphi inkulumo? Because now uthe uthi ukhoza one angazi ukuthi umthi uyifaka kuphi le yama foreigner, kwakungakhulunywa ngalawo ma foreigner. So mina ngifuna ukubuza ukuthi lena uyifaka kuphi, because into eyi-one we quoted last week ukuthi sangena, yena ngithi uphikisa leya ukuthi ama foreigner ayekhona, shuthi uphikisa iBhayibheli ke lapha, yabo, ukuthi ayekhona ephatheka now kuyilokho. So now mina ngifuna ukubuza ukuthi le uyifaka kuphi, le manje uyifaka kuphi, ngoba le mina I'm very clear ukuthi nathi siyangena, singene ngoKristu. Awuyiphendule cause, yes. No, othi ngiphinde mhlawumbe ngicacise la. Ku Exodus 12 makukhulunywa ngabantu bezizwe, angikuphiki lokho ku Exodus 12. Kodwa engikuphikayo ukuthi uma ubuka thina noma ubuka abantu laba ababhalelwe la kuEfesu 2, kuEfesu 2 verse number 11, laba bantu kwakungabantu bezizwe, yabo, ababengabalwa kwiyithembiso noma kuyimiso zikaIsrayeli ngokusho kwaleli vesi. Lizwe leli vesi ukuthi uthini uverse number 11 wakhona. Uthi, "Ngakho khumbulani ukuthi nina enanikade ningabezizwe ngokwenyama, ababizwa ngokuthi abangasoki yilabo ababizwa ngokuthi abokusoka okwenziwa ngezandla enyameni." And then ke kukhona abantu akwangabezizwe abaphuma noIsrayeli eGibhithe. Labo bantu labo basokwa, and then ke laba babengasokiwe. Labo kwakungabantu bezizwe okufana nathi namhlanje. And then ke kuthiwa labo babizwa ngani ke? Ngevangeli, ukuba bazoba kuphi? Embusweni kaNkuluNkulu, right? Ke masichaza umbuso, siuchaza ngokuthi umbuso uyibandla likaNkuluNkulu noma uyibandla likaKristu. Ukuze sibe sembusweni kaNkuluNkulu. Seza ngokushunyayezwa ivangeli, seza ngegazi likaKristu, right ke? Lapho ke sekuyigazi likaKristu selichithekile esiphambanweni. Ngiyaphinda futhi, lapho igazi likaKristu selichithekile esiphambanweni, kusuka lapho kuya phambili kuzofaka manje, yikuphi la khona sibona abazalwane begubha iphasika kusuka esiphambanweni kuza manje? Number 2, uthi umfowethu uhlukanisa incwadi ngokubizwa kwazo, kokuthi lezi zikaMose ezomthetho, lezi eziwu12 ezomlando, lezi eziwu4 ezabaprofeti abakhulu, and then ke kube ezeyimbongi, kube ezabaprofeti abancane, aba minor prophet, bese sethi ke zonke lezi ezinye zazinge bonke abantu babengekho emthethweni. Ngeke ngikwenzele example nje, uDavid wayesemthethweni, uyakuphika lokho? No, phendula, no, but phendula nje umuntu uqonde no ukuthi yebo, ngiyakuphika, ngiconfirmele mina ukuthi uDavid wayesemthethweni. Bheka, bheka, Khoza, bheka, Khoza. Yabona, no. Bheka, oh, asingalokhu nje, state wena your facts. Okay, mhlawumbe, okay, mhlawumbe. State your facts. Umbuzo mina ukuthi uDavid wayesemthethweni, yebo noma cha? Yebo noma cha. Ngifuna impendulo ethi yebo or noma cha. Okay. Umbuzo, uDavid wayesemthethweni noma engekho emthethweni? Umthetho kabani? KaMose. Umthetho kaMose. uDavid obvious uzalwe umthetho kaMose ukhona. Yes, uzalwe umthetho kaMose ukhona. Uya mana ke uyavuma ukuthi ke nalaba bebephila kuMateyu, Mark, Luke, John bebephila emthethweni kaMose? No, listen. Oh, akayivumi leyo. Into eyi-one. Into Oh, eyi-one, akayivumi that leyo. is into eyi-one that is very, very important. Yeah, baby, uJesus uthi in Matthew chapter 5 le ayishoyo ukuthi i-application, asibuye la mhlambe to understand. Mina ngishaya ukuthi ivange izwi, ukufunda kuhlukile, yabona? And Kuhlukiswa yini? ukufunda nakuhlukile because the interpretation is not the same of the books when you read. Inkinga leyo yilento esifake last week, sa debate ukuthandaza for ilokhunja, kuthandazwa umuntu oyi-one, kanti iBhayibheli it's talk about lot of people. It's different interpretation. Kubanjwa owesifazane oqotshe ebanje ephinga oqotsheni, understand? Yeah. I-Old Testament, obvious, they quoted kuma gospel, yabo, they quoted ema gospel. uJohn chapter 1, ngiyeza lapho, uJohn chapter 1 verse 17 lithi iBhayibheli uMose weza nomthetho, yes, then lithi iBhayibheli uJesu weseza nomusa neqiniso. You understand? So uma kubanjwa owesifazane ephinga eqotsheni ephinga, bavusa umthetho kaMose. You understand? So uJesu bambamba ba, one of the most important thing, bacheke uMatthew chapter 5 verse 17, "Angizange ngizochitha umthetho nabaprofeti, kodwa ngizogcwalisa." A fulfillment, it's not say ukuthi wena you're under the law. He says, "I'm going to fulfill it." So now uJesu, uma lo wesifazane ebanjwa eqotsheni wephinga, baletha owesifazane, presenting owesifazane before Christ. Bathi lo wesifazane ubanjwe eqotsheni enze njani? Ephinga. Onjena ngomthetho kaMose ukhandwa ngamatshe. uJesu now is introducing umusa neqiniso on the scripture, yabo. He says ongenasono, number 1, akaqala akhande ongenaso isono. And in Bible it tells us iBhayibheli ukuthi ke no one, ngoba angeke ngize ngithi uJesu wabhalani, ngoba iBhayibheli does not quote that ukuthi wabhalani phansi, yabo. We cannot assume that ngoba lizange libe specific. So uthi ongenami ongenasono makaqande akhande ngamatshe. Uma esevusa ikhanda, bonke abasethu, uthi, "Sifazane, bapha abamangaleli bakho?" Abasekho. Usethi ke, "Hamba, kodwa ungasaphinde wenze njani? Wone." Uveleni lapho? Uvela umusa, wavela ini? Iqiniso. uJesu akazange alethe abantu ukuthi babe semthethweni. uJesu wayezoveza umusa neqiniso. Ama scriptures are very clear, so that is why ngithi mina it becomes a problem when we confuse i scripture or accuse confuse our argument. Khona lento lo ukuphazamisa nje, bompostoli, lapho khona into ayibuzile ubabukhoza, indaba ukuthi bakhona nabanye abake ba celebrate iPhasika from le kuthe from You see, from you see, esikusuka nje siphambanweni. You see, Uzamakhe. Hayi, asiphinde futhi. We quoted last week. uPeter ubanjwa during what? Passover. Acts chapter 12. Kwakumkhosi wokugubha ini? IPhasika. Iphasika. That's a book of Acts. Then now lapho uJesu, lapho sekudala uJesu avuka. Yabo? Unless we deny that in the scripture. Ubanjwa during i Passover. Qale kwabanjwa uJames, wabulawa. Ngenkemba. Then mase kubanjwa abani? uPeter. Lithi iBhayibheli ibandla lamkhulekela ngesineke. Because one of ezinye izinto, we are not doing justice. We need to understand ukuthi what was the real meaning of miswa kwePassover, significant to what uNkulunkulu afuna ukuyenza ebantwini. Mhlambe yiyo into edida abantu abaningi. Okay, othi ngikhuluma. Uyaphenduleka. Oh, no, angiphenduleki lento ayisho. Yabona, mawufunda incwadi ka1 Peter 4 verse number 11, ithi uma umuntu ekhuluma, makakhulume njengokwamazwi kaNkuluNkulu. Amazwi kaNkuluNkulu ungawakhulumeli into engawashongo. Hayi, asifunde. Yes, asifunde. Asifunde Acts chapter 12. Funda Acts No, chapter mina 12. ngikhotha mina uActs 4. No, phela angithi manje siquote lento le ukuthi amazwi kaNkulunkulu, whatever that we have quoted. No, Acts chapter mina 12 angithi ayikho yini. ukhulumile, ngakunika ithuba, nginike nami ithuba. No, but angithi manje sifuna, fine. So so sibakhulu, asenze kanje. Zohlukanisa, yes. Zohlukanisa. Yeah, zohlukanisa. Uyibuyise siyifundu Acts chapter 12. All right, mhlawumbe ake ngimnikeze. Yeah, okay. Ithi incwadi ka1 Peter 4 verse number 11 le engikhuluma ngayo manje, ithi uphu verse 11 la, Acts onang, ithi uma umuntu ekhuluma, makakhulume njengokwamazwi kaNkuluNkulu. Uma umuntu ekhonza, makakhonze ngokwamandla awanikwa nguNkulunkulu, ukuze uNkulunkulu adunyiswe kukho konke ngoJesu Kristu, okukuye inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade, amen. Why ngiya kulombhalo? Ngiya kulombhalo ngokuthi uma umuntu ekhuluma, akakhulume njengokusho kwamazwi kaNkuluNkulu. And then ke incwadi kaActs 12 mayithi uPetro waboshwa kwakuwusuku lwezinkwa ezingenamvubelo, ayithi abazalwane babegubha iphasika, ayisho leyo nto leyo, kodwa ithi kwakuwusuku lwezinkwa ezingenamvubelo, ayisho ukuthi Asibuye la, asibuye la, nasingadidani. Because now we are not doing justice now. You see, I don't like ukuthi Ifunde, oh, ifunde oh, sizwe oh, izoyisho lento. Asingene kuyona Khoza ke. wo. Okay. Khoza wo. I-argument kaKhoza uthi tshengisa la khona khona iphasika elaba khona after uJesu emisi Hhayi, awuzwanga. elokhu. Ah, uzwe kahle, uzwe kahle, uzwe kahle. That is why ngiphendula into oyishilo. So now la sibuka khona, mina ngithi mina kukhona Acts chapter 12. It was during the Passover when uPeter eboshwa. Yabo, so now le leyo leyo lokhu nje ukuthi ngitshengise la khona khona iphasike lami elaba khona after uJesu esevukile, esevukile kwabafileyo. That was an argument, and when wathi uthi mhlambe ke asibuye kwilokho, angifuni ukuthi sididane. We are very matured, all of us, so we I respect him as a learned friend, you see. So it's very, very important ukuthi yonke into masiyikhuluma siqale sihlaziye kuqala, so that when makuphendula singayitwist, ngoba masiyitwista manje we are not doing justice, siyazi embarrass in front of the audience, yabo, of which is not like that. So mina ngiphendula la ekuthiweni, ekuthenini khona ukuthi ke into ebalekile ukuthi iphasika after uJesu eseshonile ikhona yini scripture. Esikhuluma ngePhasika, as Khoza has said that. So ngithi mina Acts chapter 12 lesifundile last time. Uthi kwangasikho ukuthi kwakuzinsuku okanye babe celebrate nje ukuthi No, but then iPhasika. it talks about the day asifundi. Acts chapter 12, I think from verse 4. Okay, Izenzo chapter 12. Ithi wambamba, wamfaka etilongweni, wamnikela emaviyweni amane, yilelo nalelo lalinamabutho amane ukuba amlinde. Okay, asiye la. Verse from verse 3. Okay. Verse 3. From verse 3. Esebonile ukuthi lokhu kuyabathokozisa abaJuda, waqhubeka wambamba noPetro. Kwakuyizinsuku zezinkwa ezingenamvubelo. Wambamba, wamfaka etilongweni, wamnikela emaviyweni amane, yilelo nalelo Kwakuyinsuku zani? Zesinkwa esingenavubelo. Which is isinkwa esingenavubelo yini? The Passover. Kwakuyinsuku zese makuthiwa insuku zesinkwa ezingenavubelo, that simply means kwakuyikhathi lezo. Isile, it's like ukhuluma inkulumo ethi lezi ikhathi, ikhathi zo December. Uma ukhuluma ngekhathi zo December, that means uDecember, uDecember ngaleso sikhathi. So ngesikhathi sezinkwa ezingenavumi, kwakuyisikhathi leso sezinkwa ezinganavumelo. It was recognized ukuthi there was something that was happening at that time. Even noma ngabe, you see, that's when it's very important ukuthi masifunda siqaphele ukuthi iBhayibheli lithini. Ngiyalithanda leli verse alikhulumile, alikhothe ku First Peter, ku First Peter. So ngoba lithi ufuneka umuntu mayefunda aqaphele ukwenza njengamazwi. You see, so thina sikhuluma la ukuthi it was during the time of Passover. Okay. Ngiyangabuza last week nendaba yesidlo. Mhlambe nje kulo 3 minutes lo, bambatha. Mhlambe awungiphi ilokuzani nje, nababukele emakhaya nje, i-understanding ngesidlo senkosi. You see, Ukuthi siyini? Oqala isidlo happened started happened on the during Passover. That's what I wanted ukuthi sifunde yonke incwadi kaLuka. Yabo, it's happened on the during iPassover, preparing the Lord's Supper, the Lord's Supper. In other interpretation, it happened on during the Passover. Lamazwi akhulunywa uPaul ku chapter ku 1 Corinthians chapter 11, ukhuluma amazwi akhulunywe uJesu. That is why now when yonke into ayikhulumile, it's exactly le ekhulunywe uJesu kwi in the kuma gospel. Yabo, before crucifixion. Because at that time, mina into eyodwa sibalikhulu ngiyabona esidlo kakhulukazi. Yabo, because isidlo asiphikisani nokhoza on that one. Siqondile, yes. Siqondile. Si equal ngendaba yesidlo. And we understand indaba yesidlo, ukuthi indaba yesidlo, it was not meant for izono. Yena njengoba bekasayibeka ukuthi ngathi sikhulumela indaba ezono, it's not so. Into ebalekile la ukuthi whatever that transpired, that happened during the preparation of the sacrificial of the lamb, siyabuka ke ukuthi ke njoba seke uPaul seke iquote, uyiquota based on whatever that happened during Passover, because amazwi, i message of the cross, it's during Passover. Indaba yesidlo, it was during Passover. Asiqalanga kwenye indawo. uJesu simise during the days of Passover, unleavened bread. Anginike baba because Ubaba uMbatha uke wathi phambilini abazalwane noma amaJuda ayekhotha indaba yomthetho. Uze wasebenzisa incwadi kaJohn 5 la khona amaJuda eza nowesifazane obanjwe ephinga, ukuthi lo simbamba oqotsheni. Wathi ke amaJuda ayevusa umthetho, and then ke okungukuthi babekhotha umthetho. Mina ke ngithi noma babe ukhotha, babephinde bawenze umthetho, ngoba iphasika leli lisemthethweni, lisuka emuva eTestamenteni edala. Kodwa kuMateyu 26 nakuLuka 22, makukhulunywa ngephasika. Babe ngalikhothi nje bekhuluma ngalo, kodwa babekhuluma ngento abayenzayo, abayenza straight ukuthi bahlale phansi kudliwe ini, iphasika. Right ke, uma sikhuluma ngendaba yesidlo senkosi, isidlo senkosi, mawubheka incwadi ka 1 Corinthians chapter 10 verse number 16, incwadi ka 1 Corinthians chapter 10 verse number 16 ithi, or isikhathi sesilate ngikhothe? No, no, it's fine. My Quote quote, yeah. about- My Okay. quote. Okay. Ithi, "Ngokuba isitsha sesibusiso esisibusisayo asiyiyo yini inhlanganyelo yegazi likaKristu na? Isinkwa esisihlephulayo asiyiwo yini umzimba kaKristu na?" Ngakho ke lezi zinto zombili yizona zinto ezikhipha isidlo senkosi. Lezi zinto zombili ayikaze zabizwa ngokuthiwa yiphasika. And then ke uma kukhulunywa, ngenze example, nokuxoxa nabantu abasonta ngamasabatha, and then bethi nge isabatha laligcinwa, even noPaul waligcina isabatha ku Acts 17, ngokuthi uPaul wangena esinagogweni ngesabatha, bese bethi ke waligcina isabatha ngalokho, yabo. Leyo nto ifana nani ke? Ifana nale esifunda ku Acts 12, ukuthi kuthiwa kwakuyizinsuku zezinkwa ezingenamvubelo. Akusho lokho ukuthi babegubha iphasika, ya, iphasika. Okay. Yes, Bambas. Yeah, but we are contradicting. Maybe we don't understand what we are saying. Because it's the same thing ekhulunywa uLuke. It's the same thing ekhuluma during the time of unleavened bread. When you read the Bible, kwakuyinsuku ze unleavened bread. So insuku ze unleavened, it's the same thing. We are contradict. That's what I'm saying. Ukuthi we are contradicting ourselves. We read Luke chapter 22 from verse 1. Let's go back to that. See, compare what in on the other side. Yabona? On the book of Acts and nangapha sibone ukuthi akunama Yeah, mhlawumbe similarities na. Asisiquote. That Yes. is very, very important. So into ebalekile lapho, ikhuluma ngeinsuku zephasika. uJesu uthumela abafundi bakhe izinsuku zani? Zephasika. Yabo? So now into ebalekile, enye into futhi kuyo leyo nto le, ukuthi izinsuku zephasika ngale likhuluma ngani? Ngeinsuku ze unleavened bread, which is the Passover according to our understanding and the explanation of the scripture. So there is no way that we can separate into ekhulunywe ngokufana kuLuke naku-Acts, bese siyayidisqualifya eyaku-Acts because we want our point to be heard. It does not happen like that. We need to treat into esiyifundayo with sense and also si respect thina, yabo. Lokho esikufunda makufana, asikuquote nangalena kuyafana. So enye into futhi, we remember, we come back again, no one has said isidlo senkosi iphasika. Isidlo, we explain also ukuthi inge during Passover, it's when isidlo sa establishwa by Christ himself. You understand? So uPaul uquota ku 1 Corinthians chapter 11 from verse 23, yabo. Uquota something eyaquota uKristu in the book of Luke and in the book of Mark, in the book of Matthew and in the book of John. So because uKristu ukhulume amazwi nabafundi, yabo, ukuthi Mangakubuza nje ngithi kuJohn, kuphi la uJesu ekhotha khona ngendaba yesidlo senkosi? Ngifundile last week is John. John chapter 6 verse 54 and 50 to 56. Ngifundile last week. Waze wathi yena, wathi yena, mhlambe angithi ngiyayiquote. John chapter 6 from verse 54 to verse 56. Waze wathi yena uhlanganisa izinto ezingahlangani, because lapho bengiphendula wena, uthi wena isidlo sikhona yini, siyadla, siyasidla na isidlo, yabo. Kwaba ngathi ngiphendula indaba ephasika, kanti ngiphendula wena last week. Uyakhumbula? So ingaze ngaquota futhi also incwadi ka First Corinthians chapter 11 verse 23, wase yayiqedelela yena. We need to memorize whatever that we say. Oh, kancane nje mfowethu, ma ngabe asinankinga encwadini ka 1 Corinthians, and then ke ngilana ke lapho ngifuna ukucacisa khona incwadi ka John 6. Mangabe uJesu ekhuluma ngokuthi uma nidla inyama yami niphuza igazi lami, lapho uJesu akakhulumi ngephasika lapho. Akusilo. No, but usethu ukhuluma ngephasika, isidlo leso. Akakhulumi futhi nangesidlo lapho. Ukhuluma ngani? Ukhuluma ngaye uqobo. Akakhulumi ngesidlo lapho. Yabona, incwadi kaJohn 6 ayikhulumi nje sidalo ngesidlo. Ngisho singayifunda manje, ayikhulumi ngesidlo incwadi kaJohn 6. Isidlo, one of ezinye izinto uJesu, uJohn chapter 1, okay, John chapter 1, that one is John chapter 1 verse 14. Lithi iBhayibheli, mhlambe we will understand it better masilokho esiqhubeka siya si analyze kahle. John chapter 1 verse 14, ulizwi wambatha inyama, yabo, and wambatha ini? Izwi laba yini? Inyama, angithi? So now it's a same quote. Mhlambe ukhoza kangizwa kahle. It's a same quote, it's a same quote. uJesu uma it's like we are contradicting the statement uJesu asikhulume kuLuke chapter 22, yabo, odla uma nidla lesi sinkwa, nidla inyama yami. No, akasho ukuthi nidla inyama yami. Okay, asifunde lokhu, asifunde. Akona asisiquote ngenxa yesikhathi. Iquote yiyo le eletha i-contradiction. Ya, asifunde sizwe lapha khona uJesu ethi Okay, ufunde nje, just one minute, yes, one minute, because siyaphoqa. Mhlawumbe uyivula lapho ke, mhlawumbe mina ngibe ngiyigoqa ke lapha. Okay. Mhlawumbe ngabe uyivula, oyivula yona. Uyozoyivula uthe Luka bani lapha athi khona manidla isidlo nidla inyama yami? Ngifuna lapha. Webazalwane, cela kuyivala. Ngifuna lapha athi khona manidla isidlo nidla inyama yami. Ungaqali ube excited ngento engekho. Cha, angikho excited. Excited ngento engekho. Ngisho mina into engifuna ukuthi uyisho wena kulobhala. Khoza, ungabi excited ngento engekho. Ngoba ungabi excited ngento engekho, ayikho into e-excitayo lapho. No, akuyinothi mina ngifuna mina usho lento esho umbhalo othi manidla isidlo nidla inyama yami. Lalela, ungabi excited ngento. Okay ke, angikho excited, ngifuna ke lolo mbhalo lo. Okay, ngicela ukuthi mina okungcono ngenxa yesikhathi sethu, ngoba sisivele samoshakala vele kanje, ngicela ukukunikeza bombatha u30 seconds just ukuthi uyivale and then zokunikeza 30 seconds. Isikhathi sesivele saphela. Okay, sibalikhulu, ngiyacela ukuthi le topic asibuyele. Iqhubeke. Yeah, ayiqhubeke le topic le, because there are a lot of things that we never covered. Okay, no problem. More especially, it also talks, because it Passover, it's when also it talks about, it's when the message of the cross is established as well. In lot of things that has happened during Passover that we celebrate now, we celebrate now because Jesus has died and also we understand what is the significance of us. We don't celebrate it religiously. Ngiyathanda lamazwi lawa akhulumile ukuthi one of ezinye izinto, sasikude, sangena ngegazi, igazi lika Jesu lichithwe nini? During that time of the Passover. So thina celebrate umsebenzi owenziwa uJesu ukuthi nathi abezizwe sakhona ukuthi sithole redemption, sakhona futhi ukuthi sixolelwe, sakhona ukuthi one, asakwazi ukuphila ezonweni because of Christ, what he did on the cross. So buya naso lesi scripture lesi kulo part, kulo ku part 2 wethu, part 3, yeah, part 3, because mhlawumbe nokuthi nabantu futhi nabo bakuthola kanjani. Okay. Sibonga kakhulu. Mhlawumbe ngingavumelana nomfowethu ukuthi kuyaphoqa ukuthi siphinde si Kuningi. sibuyele kulesi sifundo. Kodwa ke ngisamile ekuthenini ke isidlo senkosi asikaze sabizwa ngephasika. And then ke abazalwane noma abafowethu nodadewethu abangadinga ukukhuluma nami bangangithola enambeni ethi 064 55 61 780. Yes, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu, baba, because bakuthola kanjani, baba Mbatha? 083 773 8544. On Facebook it's Pastor M Mbatha. On the church Facebook it's Faith Temple of Fire Center. Thank you so much. Siyabonga, baba Ukhoza. Hayi, siyabonga mfowethu. Sibongile, sibongile. Hayi, sibongile kakhulu, sibongile kakhulu. Yeah. Bazalwane, sibonge kakhulu. Thank you so much. Sibona lapha eThekwini ngomhla ka2 May, lapha sobe silapha eMkhumbane, uMkhumbane with inkonzo kamoya. 0788 417 844 mawufuna ukuxhumana nathi. We are coming back no part 3. Amen.